Velkomin, gott að sjá ykkur. Sömuleiðis. Við vöknuðum snemma í morgun. Aldrei þessu vant. Einmitt. Utopía. Þetta víst gríst orð og þýðir hvergi. Oft þetta orð tengt einhvers konar óínáanlegum dýrðarreit. Í verkum Tove, bókum jafnt sem myndum, bregður hún einmitt gjarnan upp fögrum heimi þar sem vinátta, umhyggja og umburðarlyndi ofar öllu. Þetta mynd úr þessari bók hér, farlega resan, hættuförin, sem ekki hefur verið gefin út á Íslandi, ekki ennþá. Bókin fjallar hana Súsönnu, sem haldin lífsleiða en þegar hún setur upp glæni gleraugu tekur heimurinn á sig aðra mynd. Og Súsanna leggur upp í mikla ferð þar sem kynja verur verða veginar, loks saminast allir í þessu, á þessum dýrðar stað. Hér getur að líta blóma, breiðu og mikla vinafjöld, sofandi kött og loftbelg. Múmins náðin og fyllifjónkan standa á tröppum múminhúsins, þannig að örugt heimili innan seilingar. Þessi mynd Tove nálægt hugmyndum ykkar utópíu? Og að byrja þér, Margrét. Já, mér finnst þetta allavega alveg greiðlega falleg mynd og heillandi heimur eins og birtist ég allavega í flestum þeim bókum Tove sem ég hef lesið. Ég veit ekki hvað maður að segja, hvort maður væri til að hafa svona marga í utópíinu sinni. Þetta svolítið fjölmenni, en það maður náttúrulega veit af húsinu, maður getur dregið sig kannski hlé, einhvers þar, góðum stað, hún í einhverju koma á skúfinni. Ég veit hvort ég hef mjög skýra mynd af fyrirhendalandinu, en það alltaf mjög margt á þessari mynd sem að myndi vera í mínu fyrirhendalandi. Loftbelgurinn? Ég veit ekki með loftbelginn, en það ungviðið að leik, það sofandi köttur sem mjög mikilvægt, gróður, samfélag, samvera sem kannski mikilvægast burtséð frá fjöldanum. En þegar ég fór að hugsa um þetta eftir að þú sendir okkur myndina á spurninguna þá tók ég eftir því að eitt sem ekki á þessari bók og hefur mjög kannski tvíbent hlutverk í Múmindal, það engar bækur þannig. Nei. Og það eins og sé þetta. En Písumrottan, hún ekki að lesa eitthvað? Já, hún er alltaf að lesa í bók sem hún skrifaði sannlega sjálf sem heitir tilgangsleysi allra hluta. sem kannski segir eitthvað rithöfund og heimspekinga, ég veit það ekki. En það svona það eina sem finnst vera áberandi að vantara á þessa mynd. Og Moomin pabbi náttúrulega líka alltaf að skrifa myndingar sínar og hann skrifa náttúrulega leikrit líka í einni sögunni sem ég kannski fáum að ræða eftir. En utópían á þessari mynd náttúrulega svo margvísleg því þarna eins og þú bendir á þetta eru allar ólíku tegundirnar saman. Í einhvers konar harmoníu sem auðvitað það sem mjög einkennandi fyrir bækurnar við Múminálfana að það alltaf nýjar og nýjar tegundir og það aldrei nein vandamál meiri sé að því þöngull og þrasi voru nefndir að þau tali útlensku þá samt sem áður skilningur á milli þannig að Utopía Tove Jansson á einhvern hátt skilning ólíkra tegunda og ólíks fólks Og svo auðvitað heimilið sem sést glitti sem algjört lykilatriði og fyrsta sagan auðvitað leit að heimili og sögurnar svo oft hvernig þau einhvern veginn hrifin frá heimilinu og þurfa svo að finna aftur heimilið. Já, þöngull og þrast eru kannski ekkit meira en bara færeyingar. Já, nákvæmlega. Maður skilur þetta ósköp vel. Já, það eitthvað skrítið við á en drætti lagi. Í hvaða verki Tove finnst ykkur utópían birtast helst? Í hverju felst hún? Viltu byrja, Jón Yngvi? Mér finnst svolítið eins og Katrín var að segja, fyrsta bókin fjallar náttúrulega leit að samastað og leit að heimili og ef maður læsi hana eina og vissi ekki af hinum, þá gæti maður álita sem svo að upp frá þessu þá lifði þessi fjölskylda hamingjusöndla æviloka á heimili sínu í Múmindalnum. En svo eins og þú ert að segja Katrín, þá fjalla svo það að þau ýmist hrakin frá heimili sínu eða fara þaðan sjálfvilju í leit að ævintýrum. Þannig að hugmyndin Múmindalinn sem fyrirheitnalandið eða sem eitthvað svona útópíu þróast úr því að verið fyrstu bókinni bara samastaður en vera komin heim. En svo vitum við alltaf langflestar
sögur í heiminum fjalla einhvern sem fer að heiman og kemur aftur heim, heima úti og heima. Og þannig að utópían þróast yfir í það meira að vera sko, að eiga samastað sem að þú hefur frelsi til þess að yfirgefa, til þess að leita að ævintýrum, til þess að hvort sem það vegna ytri aðstæðina eða vegna bara innri þrár eftir því að, að komast eitthvað. En utópían liggur kannski þessu eiga alltaf fastan samastað sem að er þinn og þinna, en getur líka verið, og það það sem mikilvægt, getur líka verið staður fyrir aðra sem eru af öðru tagi en þú, sem eru af öðrum tegundum, sem eru annars konar fólk, eða eru fólk, annars konar álvar, eða eru álvar og hemúlar og fílifjónkur og hvað það nú sko. Þannig að ef að utópían sé sko allavega fræða henni er þarna í fyrstu bókinni, en svo breytist hún, það reynist ekki vera nóg, að eiga einhvern stað þar sem þú getur alltaf verið endanlega útópíulega líka sko staðleysa. Já, mér finnst útópían virtast og mér finnst hún ekkert endilega í hérna, ef við tölum sérstaklega um bækotana Móminálfana, mér finnst hún ekkert vera sérstaklega staðurinn. Enga síður eru þetta Múmindalurinn settur upp sem svona þessi hérna bara ævintýralegi og dásamlegi paradísar staður. En mér finnst hún oft birtast líka í viðhorfi og hugarástandi persónanna. Mm-hmm. Og hérna, það mér finnst að vera svolítið þannig að hérna, við, það gerist alltaf eitthvað og það gengur á með hamförum, en það viðhorf okkar sem að skiptir öllu máli okkar bara velsælt. Og mér finnst þetta eitthvað svo hérna, mikilvæg skilafboð, þú veist, við getum alveg verið eins og fílfjónkan sem að bara er alltaf að bara búast við því versta eða hlýtur að koma eða við getum bara svona svolítið hlakka til að halastjarnan komi yfir og hérna, ég held að skipta svolítið máli að sem sagt, þetta bara sé svolítið að utópían sé inn í okkur og við séum í jafnvægi að þá líður öllum vel. Og sérstaklega okkur sjána. Sko, mér finnst svo freistandi að tala um utópíu um leið og dystópíu, sko. Af því þetta auðvitað bara náðskilt og þá finnst mér halastjarnan einhvern veginn blasa við sem bók, það sem náttúrulega bara vofir yfir heimsendir. Og hérna, og bara allir, mér fannst þetta svakalega ógnalega bók því ég las hana sem barn. Af því það halastjarnan á leiðinni og það allt orðið þurrt og hafið horfið og það bara... Allt orðið einhvern veginn öðruvísa litinn og þetta verður einhvern veginn heimur en allir svona skektur. Og þá kemur við kannski að því sem Margrét var að nefna hérna á hann, hvernig bregst maður við hamförunum? Og það svo stórkostleg lýsing þegar við fara í hellinn til að skýla sig fyrir halastjörnunni. Og þú veist, Moomin mamma fer bara eitthvað að viðra sængufötin. Já, nú þurfum við að fara í hellinn því það að koma halastjörna og heimurinn að farast og við skulum nú viðra sængufötin og taka allan borðbúnaðinn og svo í lýsingin þurfum að draga baðkarið í hellinn af því það verður náttúrulega að hafa baðkar þegar kemur heimsendir en það það sem bjargar þeim síðan á endanum því þau setja það yfir einhvert gat í þakinu. Og þetta finnst mér auðvitað svo lýsandi sko, fyrir utópíuna einhvern veginn að þegar sko, heimsendir skellur á sem auðvitað var bara þegar Tove Jansson að skrifa þessar bækur þá auðvitað bara stríð. Að þá utópían svo mikið í bara hugafarinu og sinna hinu hversdagslega og gera það vel. Og mér finnst Moomin alveg hann þeirra utópía svolítið að sinna hinu hversdagslega vel. Já, hún var flinki að lýsa hversdagslífinu. Og ég held að við þekkjum öll þetta að þegar eitthvað hræðilegt gerist bara í líf okkar, þá bara rosalega gott að geta bara fara að vera sængufötin og hugsa eitthvað mjög konkrétt sem maður bara klárar. Og það svo heilandi, skiljiði. Og mér finnst hún alltaf verið að lýsa því hvernig þessi smáatriði í lífinu geta verið heilandi. En var það hugmyndin um hinn fagra heim sem dró ykkur að Moomin bókunum eða það þetta fjör og hætturnar og skelvingin? Eða voru krakkar Fyrsta bókin sem ég las var Pípu hættu galdrakallsins og það náttúrulega einhvers konar bara, þú veist, þær allir svo ólíkar innbyrðis og þar finnst þessi Pípu hættur og hann reynist náttúrulega að vera hættulegri en sko hann virðist í fyrstu og þá sko, það sena í þeirri bók
sem gerði mig algjörlega að sko grimmum aðdáanda og það eru réttarhöldin. Ég veit ekki hvort þið munið eftir þessari senu. Það sem sagt réttarhöld sem snorkurinn stýrir, það sem allir eru yfirhærðir til að átta sig á því hvað í tösku þöngulls og þrasa því morrinn sem sagt ásælasta. Og ég var algjörlega heilluð af þessu. Það var öllum skipandi verka hér í sækjan. Minnir að bísamrottan hafi verið sko verjandi morrans eða eitthvað slíkt. Snorkstelpan var rödd almennings og þetta var það eilífu grín í minni fjölskyldu. Hver hér rödd almennings? Svona endurspeglar eitthvað meginströms viðhorf. Og þessi sena gerði það verkum ég las allar hinabækuna sem voru svo bara allt öðruvísi. En þetta náttúrulega bara æslaleikur. Sko mér finnst þetta vera mesti æslaleikurinn af þessum bókum. Já. Já, ég var svo kynslóðavilt barn. Ég hérna las óhemju mikið en einhvern veginn þá tókst mér algjörlega að missa af allri þessari norrænu barnabóka klassík þannig að nema að Ólund kirkjugort undanskildum. Þannig að ég sko ég fæddur 1972 þegar ég sko besta aldri þegar að Astrid kemur út Múminalofinu voru náttúrulega byrjaðar að koma út og voru áttu að vera til á bókasafninu og svona en ég lá bara í Frank og Jóa. Bob Moran. Bob Moran, já, bara ég skal mæta málþingum hann. Þannig að ég einu kynni mín af heimi af Múmindalnum eru mjög skrítin sko í þessum barn þá einhverjum ástæðum þá var mamma félagi í norskum bókaklúbb. Barnabókaklúbb og hún las fyrir okkur að þýddi jafnóðum allar bækurnar hérna eftir Lóru Ingalls hérna húsið á sléttunni og það allt saman. Það ekki verið innblásturinn. En þar fylgdi með hver vill hugga krílið Já. Í norskri þýðingu. Þannig að það eina Múminbókin sem ég tengi sko barnæsku minni. Annars kynntist ég Múminálunum bara sem faðir að lesa fyrir dætur mínar. Þannig að því þetta ávarpið sko sem að Hildur nefndi hérna áðan. Ég hef engar minningar það að hafa svona saklausan lestur á sem að drómi inn í heim Múminálunum. Ég var orðin bókmyndafræðingur þegar ég byrjaði að lesa þetta fyrir börnum mín. Lasti þetta allt bara út frá Já. Greinandi augum. Já, ég reyni alltaf að lesa með tvískiptum gleraugum. Það betra. En þú, Margrét, hvað dróði þig að Og það alveg hægt sem fullorðin líka. Já, ég nefnilega svolítið á sama stað að Jón Yngvi. Ég lasti þetta ekki sem barn. Ég man að ég byrjaði á, hérna, Brynhildur og vinkonu mín, hún var mjög hrifin af þessu. Og ég byrjaði á einni bókinu og fannst þetta bara algjört rugl. Og ég las bara svona einhverjar, hérna, raunsæðisbækur. Bara svona félagslegt réttlæti og hérna helst þar sem skilnaðarpappírarnir voru aftast í bókinni. Það langt verst og harmsögur miklar. Ég þurfti helst alltaf að fella nokkuð tár. En ég sem sagt er nú líka bókmyndafræðingur og hérna ég fékk fyrst áhuga á þessum verkum sem bókmyndafræðingur og það einmitt þetta það sem ég finnst svo sturlað flott hvernig hún getur talað á mörgum plönum við ólíka lesendur og allt í sömu bókinni. Þess að þetta hérna, að hafa fleira neitt innbyggðar lesenda er auðvitað mjög algengt í barnabókum og sérstaklega fyrir sem sagt, bækur fyrir yngstu börnin. En, hérna, en þessar bækur eru bara mjög sérstakar. Að því hún alltaf og svo eftir því sem að hérna árin leiða ég fyrir nokkrum árin las ég fyrst eina ævisögu og búin að lesa aðra Tove sjálfa eða höfundinn og það svo magna hvernig hún blandar sínu lífi inn í verkin það eins og hérna allt sem gerist fyrir hana það einhvern veginn verður líka í bókunum og mér finnst það algjörlega dásamlegt þannig að þær dýfka eiginlega í hvert skipt sem ég kem af þeim og veit eitthvað kannski aðeins meira, þá sé ég alltaf eitthvað nýtt. Já. Og það finnst mér alveg stórkostlega heila. Mm. Og svo verja um nefna náttúrulega myndirnar. Og ég held að bara mjög margir hafi kynst, okkar kynslu hafi bara kynst múnum mínu álunum fyrst í gegnum ykkur að bolla. Og það er náttúrulega hveru öðrum fallegri. Mér finnst þetta nú bara stórt tíðindi hér að ég sé svo eina sem hafi lesið þetta sem barn. og örgulega bara algjörlega miskilið þetta allt saman þar sem ég lasi þetta sem barn sko og einmitt bara sem einhvert sko ærsla grín sko. Og ég held þetta sé einhvern veginn bara, þú veist, það að geta einhvern veginn teiknað upp einhverja senu inn í miðju ævintralandi þar sem snorkurinn, sko, þegar ég lýst hérna setur á sig hárkollu úr viðarull til þess að vera svona eins og dómari í einhverju réttarsal. Og allir eru sko settir í einhver hlutverk og sem sagt bísamrottan var sækjandi morrans. Láði þarna í hengirúminu og þú veist gerði náttúrulega ekki neitt.
Og síðan spurt, sko, þetta fannst mér svo stórkostlegt. Þar morðin ekki verjanda spurt. Nei, hann þarf engan verjanda, hann í fullum rétti. Og þú veist, þetta segir snorkurinn áður en réttiröldin byrja, þið veitir. Og þetta svo stórkostlegt, sko, ég skildi ekki þetta grín alltaf sem bann. Ég skildi bara að þetta var rosalega fyndið. En svo les maður þetta sem fullorðin og átti að segja á því hvað þetta óbóðslega mikil, sko, þegar það einmitt, þegar við erum að tala með tvíþætta eða tvöfalda ávarp, sko, og þetta algjörlega að tala beint inn í bara hugmyndir okkar réttarkerfið og hvernig það virkar, sko. Og líka inn í sko reynslu okkar sem lesenda af mína ef við höfum lesið Njálu og lesum síðan réttaröld snorksins og þá verður við ennþá finnari sko og hérna meina ég bara þú veist réttaröldin í svartfugli þetta Gunnarsson sem einmitt sko hérna fólki úr sveitinni skipa sem sækir til verjendur það ekkert endilega einhverir sérfræðingar mm-hmm. þetta myndir mig á það og það alls konar svona hluti sem eru náttúrulega skemmtilegri þegar maður Ja, skemmtir eru annan hátt, þegar fullorðin. En ég öfunda því svolítið að því að hafa sko, samanburðin við lestarreynsluna sem barn. Já, og á, sko, maður átta sér náttúrulega alls ekkit á því akkur eitthvað ég fyndi. En Tove gerir þetta svolítið, hún, sko, og það örugglega önnur sem kunna það miklu betur en ég, en þessi sviðsetning sem líki örlega nóttinni. Hún svona stilli karakterunum upp í ný hlutverk allt í einu. Og tekst þá að búa til ykkur alveg nýja fléttu inn í söguna með því að beita svona aðferðum leikhúsins sem auðvitað svona réttarhöld eru að einhverju leiti minna okkur á, sko. Já. Nú, við höfðum, vorum ekki, hérna, við fengum ekki Ragnar Kjartansson til að mæta hinga til okkar. Við urðum að, ég varð að taka við hann eilítið vídeo-viðtal og ætlum að fá að skellunum Ragnari, myndlistarmanni, hér á tjaldið. Að tala við okkur frá vinnustofu sinni út á Granda. Það að fyrsta sinni dettur í hug þegar minnst á Tove Jansson. Bara, ég held að þessi bara einhvern veginn, ég bara sé hana fyrir mér í einhverju svona skandinavisku sól á þessari eyju þarna. Bara einhvern svona sjór og eyja og, já, ég sé hana fyrir mér einhvern veginn. Lastu bækurnar hennar þegar þú varst krakki? Já. Nei, ég man ekki, þú veist, þetta eitthvað verið að lesa fyrir mig. Mér fannst þetta alltaf bara mjög óþægilegt til að krakki. Hvað var óþægilegt? Bara, mér fannst þetta svo mikið myrkur eitthvað. Og svo eitthvað sem mér fannst þetta svo rosalega óhugulegt, Moomin álarnir. Það sterk áhrif á þig. Já, og sko, og þú veist, ég held að maður að upplifa þessa svona, þessa massífu melankólíu sem í þessu stöffi og bara eins og líka svo því ég ætla að fara að lesta fyrir stelpuna mína hún bara nei og eins sko, það er eitthvað svona massíf heimsrið í þessu Já, það ekkert gefið eftir Nei, þannig að ég held að svona mín fyrstu kynni af heimsriðinu hafði verið sko Tove Jansson En mér skilst að mamma þinn hafi eitthvað þekkt Tove Jansson, Guðrún Ásmundsdóttir leikkona Getur það verið? Já, hún sko, hún tók þátt í hérna leiksýningu sem var í Iðnó og Tove kom til landsins út af hérna sýningunni allt. Og hún svo gaf hún leikurunum sko öllum dúkkur, skynst mér. Þannig að mamma á svona dúkku, segir það, sem Tove Jansson gaf henni. Þetta dásamlegt. Og fylgdi kassin með? Nei, hann Ástþór Gullsmiður smíðaði hennar kassa, auðvitaðarmann. Veistu hvaða fígúra þetta Ég veit það ekki. Þetta fígúra sem mamma lék í þessu. Og þetta var einhver svona, sko, þetta einhver sem var svona aðstoðana, hérna, þetta var eitthvað leikrit sem var eitthvað múminálfa leikrit sem að, hérna, gerist í leikhúsi. Og þetta var svona þessi sem að var svona hvað heit, svona aðstoðarmannskja hérna prímadonnunnar. Og þið hafið passað svona vel upp á dúkkuna alla þennan tíma? Já. Hún reyndar sko var með svundu sem horfin. Og þú veist bara einhvers staðar lendi einhver svunda sem Tove Jansson saumaði sjálf í einhverju hvernig bara hægt að tína svoleiðis. En það agalegt. En mér finnst hún líka bara svo dulafull. Eða þú veist, ég það eitthvað líka með gaman sko Það tengi hann ekki beint við karakter. Mér finnst hún að þetta vera bara svona, ég veist, mér þetta vera svo bara mikið Tove Jansson verk. Þessi bara, þú veist, þetta þessi dúkka, hún bara
hún fyrir sálina að þeir, sko. Mikil hryggð. Mikil hryggð. En samt eiga dúkkur að vera svona skemmtilegir, leikfélagar, barna. Já, þessi það ekki, sko. Ég man, sko, hún var alltaf bara í klukkunni heima og ég mér fannst hún algjörlega heillandi og sorgleg, sko. Ég var nú bara svolítið svona gaman að ræða við Tove múmimömmu út frá feminískum fórsendum. Já, og hvernig múminsnáðin talar eða talar við snorkstelpuna Já. Sem alltaf að punta sig Já. Og sæt og góð. Já, það, veist, hún er náttúrulega bara að skrifa á þeim tíma, þú veist, mér þó að hún hafi verið hvernig þetta kona og hérna, samkynnið og veit ekki hvað, þá er þetta bara ótrúlegt hvað þetta eru mikið börnsins tíma þessi karakterar, sko. Og þú veist, það er svona, maður væri forundlegt hvað er mikil ironía í þessu og hvað er mikið bara, þú veist, finnst henni, þú veist, já, það minnst það svolítið svona áhugavert. Ég held ég samt ekki þóra að spyrja hann að þessu, það væri bara tónaskapur. Segðu mér, hvaða persóna í Múminbókunum finnur þau mestan skyldleika með? Er það ekki klassik? Fólk fer á internetið og fer Já. Í gegnum eitthvað próf og kemst að því hvaða persónar Múminálfunum það er? Ég finnur bara mjög augljóst, þú veist, eitthvað svona egocentrisku kallfiskur eins og ég, eitthvað, það ekki bara náttúrulega Múminpappi, sko. Þú veist, þetta eitthvað neginn, vinn í ævisögunni og eitthvað. Ég veit það samt ekki alveg. Hvort að, jú, ég tengi það aldrei, þú veist, ég svo er bara svo vanur að því að ég á pípuhatt og þú veist, það alltaf, stelpunar er alltaf að beða mig við að vera með pípuhattinn og vera múminpappi. Þannig að ég tengi mjög mikið við hann, bara ég mjög mikið kallað múminpappi og mun heimili. Og gerur þetta, þú setur að því múminhatt, pípuhatt sem sagt, og ert múminpappi fyrir dætunar? Já, eða þú veist, það er bara samt svona Þú veist, eitthvað bara Robert De Niro dæmi, sko, maður bara setur þessi hattinn og bara er hann. Eða þú veist, bara er maður sjálfur sem hann, einhvern veginn, það er ekki. Þannig að, hérna, og það er, já, það er mjög gaman, já, það er mjög gaman að eiga pípuhatt til þess að þannig getum alltaf skellt í múmbafa, sko. Takk fyrir. Þegar Tófi og Tulli ekki komið hingað, þá gáfu þær fólkinu sem þær hittu Íslendingunum, svona dúkkur einhverjar. Það var hringdi í liðið og fekk að vita hvað varðum þessa dúkkur og Æ, við gáum einhverjum krakka þetta, ég man ekki hvað, sagði einhver. Æ, þetta var alltaf á jólatrénu, svo misti dúkkan fótinn. Það var svona að fólk hafi haldið misvel upp á þessa dýrgripi, leifi ég mér að segja. En hérna... Já, þegar við komum inn á það áðan, fyrsta bókin var samin í stríðinu, þegar Tófi var mjög óttaslegin, kærastinn og annar bræðra hennar, börgust, voru kallaðir í herþjónustu. Og hún byrjaði að semja Múminálfana, sem var einhvers konar haldreipi. Er listin haldreipi okkar mannana þegar gefur á bátinn? Margrét. Já, ég held að hún geti verið það. En ekki síður sköpunin af því að hérna og maður svona sérstaklega að maður les svona bækur hennar og skoðar líka hennar sögu og sér maður alltaf bara hvað hún hérna bara notar ofboðslega mikið úr sínu eigin lífi og því sem að gerast hvernig hún notar hérna bækurnar til að vinna úr bara liggur við sem þerapíu fyrir sig. Og hérna, ég tengi mjög mikið við það, mér finnst ég alltaf þurfa að skrifa óbúslega mikið sem enginn sér endilega en hérna, og svona einhvern veginn ná utanum veruleikan með því að hérna, skapa og það getur verið alls konar sköpun og hún auðvitað var jafn víg á myndmálið og textan og maður svona ef maður ber þetta alltaf sama við það sem er bæði var að gerast í hennar lífi og svo líka bara í heiminum að þá sér maður bara einhvernig allt skila sér inn. Og ég held þetta þú veist hafi verið svona svolti hennar leið til þess að lifa af. Og maður veita líka að í bæði hjá henni og í hennar fjölskyldur var hérna við Ragnar talaði melakólinna það var svona þunglyndi og kvíði og stundum andlegir erfileikar og maður getur í raun alveg lesið það inn í verkin líka. Og jafnvel séð það líka í myndunum. Mm-hmm. Listin og haldreipið, Katrín. Já, alveg örugglega ekki bara
þessi list heldur öll list, sko. Ég held að bæði sköpunarferlið fyrir þau sem skapa, en ekki síður bara listin fyrir þau sem njóta að sé heilandi, eins og ég koma aðeins inn á. Mér finnst þessar bækur snúast rosa mikið heilun, sko. Allar þessar sögur. Mér finnst það snúast svo mikið hvernig maður tekst á við bara hrylling. Og það alveg rétt sem Ragnar segir, það mjög mikið af svona depurð og óhugnaði. Ég meina, tökum bara morran sem ég skilst nú að sé kvenkyns í frummálinu, verður kallkyns í okkur, en bara þessi típa, þau veitir, sem bara fristir allt í kringu sig, greinlega með mjög svona erfitt tilfinningalíf, ef maður á að lesa þetta sem fullorinn lesandi, en fannst þetta bara óhugnaður. Og svo þetta hattifattanir sem mér fannst alltaf mesti óhugnaðurinn í þessum bókum. Því þeir einhvern veginn eru þarna, skiljiði, svona einhver fjöldi af einhverjum verum sem svona umkringja personur. Öllar verur líka, segi ekki eftir það nokkuð. Já, segi ekki neitt og eru svona einhvern veginn, þú veist, þú hugsa bara hver er tilgangur ykkar, hvað viljið þið, sko. Þannig að það svona óhugnaður yfir og sko allt líkjandi og samt sem áður þessi hversdagsleiki sem svo heilandi. Þannig að mér finnst sko verki sjálft að lesa þau, alveg tvímalust hafa þessi svona heilandi áhrif gagnvart hamförum. Og það nú ekki bara, og þær eru nú ekkit eðlilegar í þessum bókum, skilur, það ekki bara halast eða þær flóð og það raun og veru allt bara sem við getum verið að horfa á einu nútímanum, sko. Bara allar þær hamfarir sem við erum að upplifa bara í heiminum í dag, verða þarna. Stuttasvarið auðvitað já, að listin sé haldreipi og meina, við öll sem erum hérna erum sammálum það. Samt fullt af fólki sem að lífi sinni á þess að hafa listina sem haldreipi. Þannig að því vorum að tala fjölbreytt fólk. Og það svolítið áhugavert að skoða hvaða hlutverk listin og sköpun hafa í Moomin heiminum sjálfum. Af því að það eiginlega svolítið eins og Margrét var að segja að það ekki meira sköpunin sem eitthvað sem fólk gerir fyrir sjálft sig og á hérna eigin forsendum sem að skiptir máli því að þessar bækur sem að koma fyrir sem við talaðum bæði tilgangsleysi allra hluta eftir í samnóttuna og hérna og minningar Moonpappa sem að komin mjög óvart að væru til í alvörunni þegar hún kom út á íslensku. Ég held að þetta væri bara neða þessum bókum sem bara til í bókum. Já. En þessar tvær bækur eiga það sameiginlegt að þær sko eiga sér enga lesendur nema höfundana. Það er engin lesendahópur. Moomin pappi á sér ekki lesandi eða ekki bókunum allavega. Mm. Og sama á við bísonrottuna sko. Þannig að það er hérna einhvern veginn, það er enginn sem hreykir sér af sköpun sinni að það fer allavega ekki vel. Þú býrði ekki eitthvað til að mikla þig. Það stoppar þá heldur ekkert í sköpuninni. Nei, sko. En svo er það náttúrulega leikriti sko. Og það er bóknefnilega sem ég las sem barn og fannst bara ekki sko, mjast hún síst. Svo þegar ég fullorin, þá verður þetta uppáhaldi, sko. Þegar sem þau, það kemur hræðilegt flóð og þau þekki þetta og þau fara að setja upp leikrita því þau einhvern veginn, það leikhús sem bara þannig að flóti, skilji. Og þá, sko, talandi sköpun og veruleika, það rennur bara saman sköpun og veruleiki. Það sem Moominpappi náttúrulega semjandi leikrita, þannig er greinilega ekkit rosalega góður í því og það fannst mér náttúrulega best, sko, þegar hann að prófa þetta á Emmu, leikhúsverðinum, og hérna, munið ekki eftir þessu. Hann sko segir hérna, ég ætla að fá að lesta fyrir ykkur þessu fyndi. Ég gretti mig framan í ljóninn og gefði þeim tóninn. Ég kalla til konungsdýrana, komdu nú dóninn, ef þú þorir. Og Emma segir, þetta er hörmulegt og þá svarar hann, ég vil endilega hafa ljón í leikritinu. Sko, mér skilur alveg hvað er hörmulegt, sko. Þetta er náttúrulega svo dórskoslegt og svo segir hún, myndaði í almennlegum harmleik verða allar persónunar að vera skildar hvor annari. Hugsið ykkur hvað þetta er stórkostlegur sannleikur það, því harmleikurinn verður náttúrulega ekki harmleikur nema að það séu blóðbönd til staðar sem eitthvað hræðilegt og eitthvað hræðilegt kemur svo fyrir allt þetta fólk. En svo endar þetta náttúrulega með því að þetta rennur einhvern veginn saman inn í veruleikann. Sko, áhorfendunni vita ekkit lengur hvað er sko allskapur og hvað er veruleiki. Nei, og leikriti verðurinn eru fyrst vel heppna þegar að veruleikin fer að blandast inn í það. Já, og þegar línur Moominpappa verða aukaatriði. En þetta bara svolítið áhugavert með sko harmleikin og fjölskylduna. Að ég fór að hugsa þessu fjölskyldur og Moomin fjölskylduna og hérna
upphafið að önnu karninum sem við þekkjum örglu öllum að allar hamingjusamar fjölskyldur eru eins en sérhver óhamingjusam fjölskylda óhamingjusam á sinn sérstaka hátt. Mm-hmm. En þetta ánætti ekki við Moomin fjölskylduna. Hún hamingjusam en áhugaverð. Það rosalega góður punktur. Og hér harmræna í Moomindal ekki, einmitt ekki einhver sem tengist blóðböndum eða tengist svikum eða... Nei. Hérna, eða vandamálum í fortíðinni eins og því að harmræna bara tilvistin sjálf og einhver kvíði sem að kemur innanfrá eða af einhverjum óta við það sem yfirvofandi. Yfirvofandi ógnir, já. En ekki sko vandamál í samskiptum eins og í klassískum grískum harmleik sem að Moomin pabbi greinilega veit einhverður og Emma leikur stjór hérna. Línunar stjór. Líka sko að þau vita hvað það sem á að vera harmrænt. Mm. í leikhúsi, en það reynist verið eitthvað annað sem uppspretta af harminum og heimsreiðinni. Þá kannski utópían þetta með fjölskylduna. Já, já, það það. Það kannski utópían bara sem við erum að tala um. Mm. Fyrirgefðu stjórnandi. Ég að hlusta hérna rödd almennings, þannig að ég bara veit að hún segir sannleika. Ég held að þetta hafi mótað mér reyndar mjög mikið þessi karakter rödd almennings. Já, meir en þið grunaði þá. En í Múminhúsinu eiga allir sér vísan næturstað. Og þetta heimur það sem heimilisleysi og sundraðar fjölskyldur eru veruleiki margra. Réttur svo í dag, sagði það líka á það. Eru Múminbækurnar ekki illu hilli sígildar? Talaðar ekki alveg óhugulega inn í nútíman okkar? Sem hér sitjum, Katrín. Já, nú var Ragnar að tala feminisma og kvenpersónur, ég veit ekki. Það auðvitað, bækurnar eru skrifaðar á sínum tíma, en samt alveg ótrúlega sígildar hvað varðar sko umfjöllunarefni, því umfjöllunarefni bara mannleg tilvist og tilfinningar okkar sem bara mannverur. Þannig að jú, ég held að þær séu mjög sígildar og það sem partur af þessari útöpíu eru þetta allar þessar ólíku tegundir og þetta byrjar í raun og vera á því þegar Moomin mamma og Moomins náði farin í skóginn að leita heimilis og leita Moomin pappa sem þau svo finna. En þá pikkaðu upp sko snappa og taka hann með sér skili og hann bara alltaf náin hluta fjölskyldunni og þetta verður einhvern veginn stækkar alltaf og stækkar. Það eru allir velkomin inn á þeirra heimili, inn í þeirra fjölskyldu, hún ekki einhver ein stærð. Hún getur bara bætt við sig. Það hinn fagri sannleikur í þessum bókum, sko. Já, hugmyndinu fjölskylduna bara mjög fljótandi. Mjög fljótandi. Já. Og það engar kröfur fyrirfram gerðan það hvernig það svo mikil sko ást í þessum bókum, finnst mér. Ég las núna aftur megnað af hérna Moomin bókunum og það alltaf togast á í manni sem ég alltaf vinn við að skrifa bókmyndarsögu þá togast alltaf í manni annars vegar að bækur séu merkilegar af því þeir séu bundnar samtíma sínum eða það séu merkilegar af því þeir það líka til okkar tíma á okkur nýjan og það næstum því sko óhugnanlegt að lesa sko fyrst halastjörnuna þar sem að maður getur ekki annað sem hérna verandi hafandi aðlist upp í skugga atombombunar og hérna ímynda sér heimsendi á hverju kvöldi sem lítið barn sko út af kjarnorkusprengjum og lesa svo örlaganóttina eftir þar sem að ógnin flóð sem að sko rýmar algjörlega við okkar samtíma þar sem að atombomban hefur þokað fyrir loftslagsváni þá er þetta næstum eitthvað spámannlegt við að lesa þetta í hinu stóra heimsögulega samhengi. Mm-hmm. Þannig að jú algjörlega eins og segir og síðan aftur flotta mannavinkillinn sem er auðvitað vandamál sem að mannkynið hefur verið að fást við í þúsundir ára en er auðvitað mjög knýjandi á okkar tíma. Mm-hmm. Við erum eflaust sú kynslóð sem hefur þurft að þola mest. Hrun. Við erum alltaf að við hérna hrun, COVID, myntbreytingin. Sjaldan rætt hana. En býr bjargræði við ímyndunaraflinu? Já, það gerir það náttúrulega. Og einmitt þetta sem ég var að segja áðan með það, bara hvernig þú stillir þig
og hérna að þú ef þú ert í hérna í lagi þá verður raun allt í lagi og það svona forsendan fyrir því að hérna og en svo margt líka bara hérna ef maður svona þekkir hennar persónulegu sögu margt sem hana langaði að gera hún gat ekki gert að þá gerði hún það bara í bókunum sínum það hérna eins og hann langaði svo að vera með svona einhverja listamanna nýlendur svona einhverjar og einhverjar stórt í heimi og það var nú ekki að vera líka þannig að hún var bara að teikna upp og það eiginlega bara svona alveg eins og Múmindalurinn Svo var hann búin að safna peningum fyrir þessari listamanna nýlendu, lét sig dreymum að stofna hana í Marokkó, en svo gaf hún peninguna í verkfallssjóð fyrir norðan. Þannig að raunveruleikinn bara kom þarna inn í. Tók yfir bara. Tók yfir. Já, ég held að hérna, það sé það, en ég held að sé líka svona, að því við erum að hugsa bara hvernig heim við viljum, að þá held ég að ímyndunaraflið sé bara forsenda þess að við getum gert jákvæða breytingar. Við verðum einhvern veginn að geta séð fyrir okkur öðruvísi heim og, sem sagt, og þróun sem í ákveða átt til þess að geta stemt þangað. Þannig að já, ímyndunaraflið hlýtur að vera bjargræði okkar allra og ef við svona gefum okkur að það sé lausn á okkar vandamálum eins og loftslagsvánni þá hlýtur hún líka að byggja á sköpun og ímyndun. Það alltaf að byrja að tala íslenskt hugvit þegar eitthvað bjátt þar á. Já, ég nú ekkert endilega vissum að það sé betra en annað hugvit, en hérna, ég held að bara svona, já, hugvit, sköpun, ímyndunarafl og hérna, og frelsi, það náttúrulega það sem við komum alltaf aftur og aftur í þessum bókum og öðrum bókum hennar líka fyrir fullorðið bara þetta dásamlega frelsi, sem hver og einn fær að vera hann á sínum eigin forsendum og hérna fýlupúkarnir fá líka bara að vera fýlupúkar. Já, það leyfilegt nefnilega. Ég minnst þannig bara svolítið mikilvægt að því að sko, fjölbreytnin algjör mikilvægt eins og að rættin í samræðunum áðan sko, að þú veist, auðvitað má snorstelpan bara vera eins og hún er og þó að það sé auðvitað heilmikil írónið í því hvernig henni líst. Og það eru líka persónur í Múmindal sem eru algjörlega gersneitar ímyndunaröfni og vilja fá að vera það og meina Heimulnum dettur ekkert annað í hug þegar frímerkjasafnið hans fullkomið en að fara að safna einhverju öðru. Og heimular eru almennt svona fremur sneittir ímyndunarafli og það sama á við fleiri persónur. Og þannig að fjölbreytnin nær líka til þess og frelsi. Þannig að mér sko frelsi og fjölbreytni kannski vera yfirgrifs meira í sko, orð til að lýsa því sem merkilegt við þessar bækur. Já, þannig að það er ekki frelsið þarna vegna að fólk er ekkert upptekið við að afla sér tekna. Það þarf ekki einn svona yrka jörðin, þetta er ekki einn svona bændur. Eru það á borgaralaunum? Það er náttúrulega engin í þessum bókum. Það eru komin borgaralaun. Nei, já. En það dálítið merkilegt sko, að það engar hugmyndir þjóðirni þarna. Það það sem svo fallegt sko. Og einmitt lögreglu heimullin, hann líka mjög leiðlegur sko, þegar hann einhvern veginn að handtaka snú sem svona symbolskur fyrir frelsið og bara alltaf á ferðinni, bara svona förumaður. Og svo handtekinn fyrir að taka niður skiltum að það megi ekki ganga á grasinu, minnir að það hafi verið eitthvað svo leiðsliðfinningar. Mörg skilti, allt sem bannað. Allt sem var bannað og hann tókuði öll niður og var svo handtekinn og settur í fangelsi. En svo einhvern minni lögreglu heimallan bara fer með þeim og leikrita við mann rétt og þetta endar bara einhvern veginn, sko, það einhvern minn allir teknin inn. Og líka þau sem eru bara ekki hress og ekki fjölbreytt og eru bara með rosalega reglur, þau fá bara vera þau sjálf inn í þessum heimi og það finnst mér, sko, það þessi ást og kærleikur sem mér finnst vera svo gegnum gangandi gegnum alla sögunar. Alla Franka Heimulsen sem platar hann. Hún afplánar refsinguna fyrir snú. Alveg rétt, hún fór skrifar 5000 línur. Já, ég man ekki hvað stóð, það er bannað að labba á grasinu eða eitthvað. En alltaf ekki bara ekkert þjóðerni, heldur líka það að sko, tegundir skipta engu máli. Já, ég segi það, tegundahyggjan er bara önnur gerð af þjóðernishyggjunni, sko. Hvað er snappi? Einmitt, bara hver er munurinn á snorki og múminálfur? Þetta er spurninga sem er aldrei spurt. Snorkarnir skipta litum, en ég veit ekki allt Það góð spurning. Hann er bara kallað lítið dýr í upphörðu og aldrei neitt líst. Einmitt. Og svo snúður mjög mennskur en samt talað snúða. Já. Eins og það sé... Og snúður með loppur. Ég var að lesa þetta fyrir krakka og hann var mjög hissa því að snúður var með loppur. Hann ekki með hendur. Nei. Það allir með loppur. Þá þurfti ég að fara útskýra Líka fílifjónkur. Já.
En við erum svo vön að setja allt upp í stríð milli tegunda eins og bara í öllum vísindaskáldsögum þá stríð milli tegunda. Mm. Það ekki sko það ekki einu sinni hugmynd Nei. Í þessum sögum. Mm-hmm. En ef þið fengið tækifæri til að skapa nýtt Ísland, hvað væri það fyrsta sem þið tækið úr Moomin álma? Já. Barnmálarnar og vetrardalan, kannski. Vetrardalan, já. Nei, í raun ekki, sko. Það eru þetta bara þetta fjölmenningarsamfélag, það sem pláss fyrir allir og þetta fullkomna frelsi og hérna, eitthvað nei, já. Það er bara eiginlega utópían. Geta verið maður sjálfur á sínum eigin forsendum og allir glaðir. Kringumann. Jón. Ég meina, það augljóslega niðurstaðan því sem við erum búin að vera að segja og því sem var sagt í spjallinu hérna undan okkur. Það sé erfitt að svara því öðruvísi. Já, en það þetta utópían sko, þar sem við fáum öll að vera við sjálf og bara hvernig sem við erum sko. Þannig að það auðvitað hinn fagra hugmynd í þessum sögum. En sko, spurningin hvort það hægt að færa hana yfir í okkar heim án þess að taka óhugnaðin og yfirvofandi ógninar með sem eru svo órjúvanlegur hluti mm-hmm. af þessari fagru utópíu. Mm-hmm. Mér finnst þetta einhvern veginn, við erum alltaf í þessum sögum með togstreituna milli hins fagra og þess sem ógnar hinn fagra. Mm-hmm. Tófi sagði í bréfi til vinar síns að múminbækurnar hefðu engan sérstakan tilgang. Þeim var ekki ætlað að kenna eitt né neitt. Eru þið sammála því? Hafið þið ekkert lært af þeim? Alltaf að taka því með mikill tortryggni sem að höfundar segja megin verk. Okay. Það yfirleitt að þetta álíkta svona alveg þver öfugt. En það náttúrulega ekki tilvílinn að bísamrottan að skrifa tilgangsleysi allra hluta eða lesa tilgangsleysi allra hluta. Hún ekki bæði að, veitu hvernig var það, var hún að skrifa hana? Já, við vitum það ekki alveg. Nei, það nefnilega svolítið óljóst, sko. En það ekki svolítið hint höfundarins, sko, það sem hún vill að við hugsum? Já, mér finnst þetta, hérna, þú veist, ef maður setur þetta upp þannig sem ég ekki sammála á barnabækur eigi að vera að kenna mann eitthvað, að þá getum við lært alveg ótrúlega mikið. Uppáhaldssagan mín hérna, ósýnlega barnið, bara við eigum að vera góð við, þú veist, fólk, ekki hæfa það og hérna, til þess að blómstri eða framkallist. Alltaf stór munur á því að segja að barnabækur eða aðra bækur eigi að kenna okkur eitthvað eða segja að þeir megi að gera það. Já, ég held að sko þessar bækur náttúrulega bara stútfullar af visku. Já. Það bara þannig sem það þannig að það eins fjarðið að vera tilgangsleysi allra hluta og tilgangurinn mjög einmitt sko, tilgangurinn svo mikið sko í því hvernig við bregðumst við því vonda sem dynur á, skiljiði, að þau gefast ekkit upp, þau gefast aldrei upp. Það alltaf haldið áfram. Það bara farið að setja upp leikrit eða farið í hellinn, skiljið, það alltaf sko tilgangur. Og ég held að það að bísamrottan sé alltaf með þessa bók eigi svolítið að segja okkur akkurat öfugt. Að það ofboðslega mikilvægt einmitt að finna annan tilgang innra með sér. Já. Þá þakka ég ykkur kærlega fyrir. Við höfum komist að raunum ýmislegt hérna. Að okkur óhætt að fylla á frelsið og þegar hættur standa fyrir dyrum þá allt í lagi að taka með þessu baðkarið. Maður veit ekkert nema maður þurfa að grípa til þess. Kærar þakkir. Takk fyrir. Takk.